ชาวนราธิวาสจากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการเสวนาพาทีดำเนินรายการโดยอุสตาดอับดุลเราะห์มันซอเลห์วงศ์สกุลและอุสตาดแวอุเซงแวอาลีค่ะ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون Sadaqallahul Azim. Yang mulia pengurus Ma'had At-Tarqiyah Islamiyah, para pentadbir, asatizah dan anak-anak pelajar, seterusnya kepada para penonton yang dirahmati Allah Ta'ala sekalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, di hari ini kami datang beramai-ramai. Bersama kami ada saudara kita iaitu datang daripada Indonesia. InsyaAllah di hari ini kita dapat bersama mengetahui bagaimanakah keadaan saudara kita yang berada di Indonesia dan apakah di antara tujuan-tujuan yang mereka datang ke Ma'had At-Tarqiyah Islamiyah pada kali ini. Maka oleh itu pihak saya tak melewatkan masa akan menyebut saudara kita daripada Indonesia untuk memperkenalkan diri dengan segala hormatnya. Dipersilakan. Baik, terima kasih kepada Ustaz Abdul Rahman yang telah memberikan kesempatan kepada kami untuk memperkenalkan kami selaku dari mahasiswa Al-Kifayah Riau. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa tasliman ala rasulillah, amma ba'. Baik, langsung saja perkenalkan, nama saya Anjar Trifauji, asal dari Indonesia, kuliah di Universitas Al-Kifayah Riau, jurusan Pendidikan Agama Islam. Ya. Hai guys, selamat pagi menjelang siang. Kami di sini adalah mahasiswa dari Indonesia yang melakukan KKN, PPL dan magang di Thailand, tepatnya di Narathiwat. Sebelumnya saya mengucapkan banyak berterima kasih kepada ustaz-ustaz, asatidz di At-Tarqiyah yang telah menyambut kami, membimbing kami, dan memperlakukan kami dengan baik dan sangat bagus. Terutama saya juga mengucapkan terima kasih atas dukungan teman-teman kawan sejawat yang berada di Indonesia, baik itu di Pulau Sumatera, di Riau, dan dimanapun berada yang tidak bisa saya ucapkan satu persatu. Tak lupa pula saya ucapkan terima kasih kepada kedua orang tua yang telah membimbing dan mensupport sampai sejauh ini. Oke, mungkin kami di sini akan bertanya jawab dan berdiskusi dengan Ustadz Abdul Rahman sebagai MC dan kami selaku mahasiswa yang akan menjawab pertanyaan tersebut. Bagaimana Ustadz? Ya, terima kasih. Jadi soalan pertama lah bagi saya. Awal kali perjumpaan kami bersama. Soalannya, bagaimanakah tentang perasaan apabila sampai ke Ma'had At-Tarqiyah Islamiyah? Sampai ke Ma'had At-Tarqiyah ini alhamdulillah luar biasa, sangat bagus, sangat baik. Siswa-siswa At-Tarqiyah ini ramah, baik, sopan dan santun. Ya. Terutama bagi kami yang mengajar ataupun masuk ke dalam kelas. Ya. Alhamdulillah anak-anak ini riang dan bergembira saat kami masuk ke dalam kelas. Begitu Ustaz. Kira-kira kami melakukan kegiatan di sini pun
riang, senang, dan penuh dengan canda tawa. Ya. Bagaimana dengan bahasa pengataran? Apabila bercakap dengan pelajar-pelajar, adakah pihak anak-anak pelajar faham dengan pengataran yang kita cakap dengan? Alhamdulillah kat sini bahasa Melayu yang kita sampaikan anak-anak paham, Ustaz. Ya. Bahasa Melayu kat Thailand ni dengan bahasa Melayu di Indonesia Ya. hampir sama, tak jauh berbeza. Ya. Jadi apa yang kita orang cakap dengan siswa-siswa Kak Mahat Atarkia ini, alhamdulillah siswa kita paham juga. Ya. Jadi tak ada perbezaan sedikit pun. Baik. Tentang udara ya. Udah. Iklim. Iklim Kak Atarkia ini, Ustaz, alhamdulillah bagus ataupun hampir sama dengan Kak Indonesia ataupun pada tepatnya di Pekanbaru ataupun Riau. Iklim kat sini hampir sama, musim hujan dan musim panas. Kalau udara hampir sama, suhu udara 30 derajat ataupun suhu panas yang ada di luar itu hampir sama dengan ke Indonesia, Ustaz. Ya. Tak siap nak tanya apa tak? Nak tanya. Alhamdulillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Saudara-saudara dan sudah menonton semua, hari ni apa namanya, mereka kita ni, ajidah kita ni luar biasa lah. Kerana biasa yang kita mari ni banyak dua orang yang biasa bicara. Saya dan Ustaz Abdul Rahman. Alhamdulillah hari ni kami ada tetamu. Sebenarnya tamu kita ni dah banyak hari mai dah. Satu bulan. Bahasa dengan yang dia apa? Yang disebut tadi biasanya bahasa Melayu ni memang nama bahasa Melayu. Cuma ada tempat perbedaannya, apa namanya panggil, sikit-sikit kelima-kelima yang biasa diguna, tempat-tempat dan saya yakin kata di Indonesia pun banyak apa ni lujah dikatakan lujah kan. Iya. Jadi memang dia banyak, kerana saya pernah tahu dari Indonesia kalau cara dari segi bangsa ramai banyak bangsa dah. Betul. Bangsa yang suruh saya dengar bahasa Batak. Bahasa Batak. Tapi itu bangsa bukan bermakna bahasa kan. Betul. Bangsa ni mana keturunan. Makna keturunan, betul. Oh, masya-Allah. Mana tu apa yang kita bicara ni ada umum lah dah, bukan bicara tentang motor yang biasa saya cakap tak mai ke. Dari hal motor iaitu solat asmaya lah. Mungkin kita sentuh ya sikit-sikit semua. Boleh Ustaz. Macam kita kata di yang kita biasa bila kita turun pada apa ni di sekolah kita pada LPK awal sekolah kita ni di rumah dipanggil taman didikan atau dikatakan tadika. Di sini panggil tadika. Tadika itu rumut atau ringkas pada taman didikan kanak-kanak. Ada juga yang sebut tabika, taman bimbingan kanak-kanak. Masya Allah. Saya rasa di Indonesia mungkin guna nama ni juga kan. Tak tahu lah. Kerana ini cuma nama ringkas yang kami apa ni dah ingat sejak kami kanak-kanak lagi. Tapi yang dulu lagi dah ingat dia disebut nama sekolah Melayu. Bukan tadika. Cuma tadika ni adalah bahasa rasmi sikit. Bila ingat masa kecil-kecil disebut ini di mengaji sekolah Melayu, disebut sekolah Melayu. Tapi kat sini Ustaz faham tulisan bahasa Jawi tak? Tulisan Jawi. Ya. Dia tulisan, kalau kami kat Indonesia menyebutnya tulisan Arab Melayu. Jadi kalau kat sini dikenal dengan tulisan Jawi. Cuman kalau kat Indonesia dia dikenal dengan tulisan Arab Melayu. Digunakan Arab Melayu ya. Arab Melayu, Ustaz.
Kalau kat sini tulisan Jawi. Jawi. Kalau kat Indonesia namanya tulisan Arab Melayu. Karena huruf sama itulah. Mak- Cuma nama. Nama beda, Beda. tapi makna huruf sama. Ya, ya. Karena memang karena bahasa yang kita biasa tempatan kita ni yang apa namanya dah mahir dalam bahasa Melayu. Sebab kita bahasa pada kitab turas dan kitab Jawi macam ni Iya, Sat. yang biasa kita sini pun ada kitab-kitab yang kita jadi kitab turas yang kita belajar, sedangkan kitab tu pengarangnya Indonesia. Yang tertian yang masyhur Syekh Abdul Qadir Al-Mandili dan Al-Mandili itu Sat, itu Ya. adalah salah satu orang ataupun syekh kita yang Right. berasal dari Mandailing. Masya Allah. Mandailing itu Oh. tepatnya di Sumatera Utara, cuman bagian timur. Oh. Mandailing Natal. Makanya ibarat kayak ada kitab misalnya Syekh Abdul Qadir Al-Mandili itu berasal dari Mandailing Natal. Karena Kak sana juga banyak ulama-ulama kita yang mengarang kitab di Mandailing Natal. Ya, Oh, ya. berarti yang kita di sini yang masyhur kita biasanya belajar di panggil pondok apa dia disebut sana Pondok pesantren. pesantren. Pesantren Ustaz. Biasanya kalau kitab-kitab Jawi ini yang masyhur macam penawar bagi hati. Itu memang sampai hari ini pun biasa kitab ini selalunya dibaca bukan sekadar yang kita belajar di pondok, bahkan Betul, di kampung, di surau masjid. Ustaz. Bila guru ataupun ustaz yang dibaca apa ni muzakarah. Muzakarah betul. Di Muzakarah ini Kak, bermakna dia itu mengulang pelajaran. Muzakarah. Jadi Oh. kita untuk mengingat kembali. Ya ya. Zikrullah. Asluhu yang kata kan biasa kita zikrullah. guna Untuk apa mengingat. namanya panggil? Bela- Tadarus. Tadarus. Kata Ah. kami baca kan. Betul. Jadi kadang-kadang kita guna istilah tu memang tak tepat sangatlah. Betul. Cuma orang kata yang biasa mana tu nak sebuah bahasa dia di tulisan Jawi yang saya sebut tadi. Ustaz. Mana tu memang tempat kita ni dah lebih mendalami, lebih lancar pasal membaca tulisan Jawi dan suratan iya. Jawi. Iya, Ada pun bahasa ABC yang dikata bahasa Rumi. Bahasa Rumi. Biasanya jarang sangat lah. Tapi dalam di tadika tu memang ada pengajar tulisan dua, Jawi dan Rumi. Sebab saya ni dah ada asal reti bahasa Rumi ni tulisan ni sejak di sekolah tadika. Iya. Karena biasa masa saya dulu bila kita masuk sekolah, dia panggil sekolah akademik lah daripada sekolah rendah dia. Kalau Ingin Tidak, tahu tidak. kalau Indonesia ni yang belajar dari kecil anuban kat sini. Kanak-kanak yang pengasuh kelas-kelas digunakan dengan belajar apa? Kalau kami kat sana Ustaz namanya PAUD, PAUD, Pendidikan Anak Usia Dini. sebut nama tak ada. PAUD Ya, PAUD Ustaz. PAUD. Karena pendidikan anak usia dini itu anak-anak yang dimana masa-masa usia tumbuh untuk dalam belajar. Ya, ya, tunggu belajar. Sekitar berapa tahun ya? Umur 4 tahun 5 tahun Ustaz. Umur 4 tahun 5 tahun itu adalah sekolah. Kalau di sana ke Indonesia kita sebut namanya PAUD Ustaz. Kalau tadi ke Atarkia ini apa nama Ustaz? Kat sini pun dipanggil anuban. Anuba. Anuban 1, anuban 2, anuban 3. 3 tahun. Kekak awal masa ber- kecil. ya. Mana kecil lah lebih kurang. Mana kecil. Berarti Kak Thailand ini umur 3 tahun udah masuk Anuban Ustaz. Ya. Kalau kami ke Indonesia sana umur 4 tahun baru masuk PAUD. Kalau setelah nanti PAUD ini selesai, masuk Tadika ataupun Taman Kanak-kanak. Kalau ke Indonesia menyebutnya TK. Setelah TK baru masuk ke sekolah SD istilah sana. Cuman kalau kat sini istilahnya macam sekolah Suwansawan ini apa nama Ustaz? Dia kan ada kelas 1, kelas 2, kelas 3 sampai kelas 6. Kalau bahasa Thai panggil prathom. Prathom ni mana peringkat awal. Oh, peringkat awal. Ibtidai. Maka Ibtidai. ditanding dengan mana ibtidai. Karena prathom mana ibtidai. Iya, Peringkat. Yang ni setelah budak meningkat umur 7 tahun kan. Macam zaman saya ni tak ada lah tak apa ni. Yang pekat rendah pada tu mulai kelas 1 berarti umur 7 tahun. Mari kita masuk kelas 1.
Iya, Jadi Ustaz. gimana sekolah rendah lah dari mulai di kelas 1 sehingga kalau dulu ya sampai kelas 7. Tahun 7. Tapi masa saya ni dah lisun apa ni kurikulum itu Iya, buka jadi 6 tahun je. Iya. Paham tak lisu? Lisu. Lisu ini macam apa nih Ustaz cerita? Ini lagok di mamanya dihapuskan. Oh, dihapus. Oh, ayo dibantu. Tak apa, Ustaz. Satu bahasa tapi lain negara ya. Tak. Ya saya kayu tersebut tentang bahasa suratan ni kan. Jawi Rumi kan. Jauhi Rumi. Ketika saya setelah saya tamat daripada sekolah tingkat sanawi, saya dibawa pergi di pondok. Oh, di pondok mana? Ya, saya di Petani di Padang. Di Pesantren ya. Pesantren, Ustaz. Pesantren. Masya Allah. yang saya nak satu ini. Ketika di sana ya biasanya pondok kita di sini kawan dibagi pondok di Petani. Ramai juga apa ni pelajar-pelajar yang daripada Malaysia. Masya Allah. Utamanya Terengganu yang paling banyak orang ni pelajar-pelajar Kedah yang paling banyak Kedah yang masuk main belajar di pondok kita. Pondok tua kita ni kan. Ya saya jumpa saya bila mereka tunjukkan suratan Rumi kan saya baca. Baca dengan lancar. Ya heran. Ya tak mengaji. Kita boleh baca kita Rumi, susah Rumi. Saya jawab, saya mengaji tadika. Saya dah kena ABC daripada tadika. Iya. Bukan ahli foto saja. Berarti saya orang di sini mana nasib baik. Boleh mengaji, boleh ditiru. Sedangkan kalau mereka di sana macam di misalnya ada Kelantan ke Terengganu Kedah ni, biasanya mereka hanya pasal dan lancar bahasa tulisannya ini je. Kalau Jawa ni tak lancar macam kita sini lah. Tapi mana tu biasa yang mereka mari belajar kita mana yang mendalami di segi kitab turus kita kata belajar ni lah. Yang mendalam dia. Maknanya yang kita mana kali kita sebut segi bahasa tempat kita ni kalau Rumi tu baca tak lancar lah. Lebih budak-budak kan dia. Kerana Tapi semasa Ustadz kat pondok itu ada tak sedikit banyaknya proses yang namanya belajar itu memang berjuang sama sekali tidak kenal lelah waktu. Maksudnya gimana cara Ustadz itu supaya bertahan kat pondok itu sampai berjuang sampai di titik sekarang nih apa amalan dia? Ya kalau disebutkan apa ni Perjuangan. Perjuangan memang kesungguhan kita cukup kirikan di pondok tu memang dia tidak ada kita panggil dia belajar di pondok dia tidak ada tekanan kan. Betul. Yang usaha tidak atas semata-mata apa ni hasrat kita kesungguhan diri kita karena kita biasa maklum kadang saya tahunya kalau pondok kita di sini nak tanding dengan pondok di sana tu memang berbeza. Berarti kalau lebih kuat di sana lah. Kalau pondok kat sini tak ada tekanan Ustaz. Maksudnya tak ada paksaan, tak ada hukuman macam mana Ustaz? Kat sini pondok bukan tak ada langsung tapi tak tidak ketat sangat lah. Tidak ketat sangat Ustaz. Reda-reda lah, reda-reda. Ini tanya sedikit tentang masalah belajar ya. Boleh Ustaz. Perbezaan di antara Indonesia dengan Thailand ya. Iya Ustaz. Sebab tadi dah cakap belajar pada awalnya di peringkat awal tu 2 tahun saja. Anuban. Tapi kalau di Thailand 3. Anuban 1, 2, 3. Kemudian dimasukkan pelajar ke kelas Patum. Patum ini 6 tahun. 6 tahun. 6 tahun. Pon 1, Pon 2, Pon 3, Pon 4, Pon 5, Pon 6. Apabila selesai dimasuk pula kepada Matium. Matium 1, Mon 1, Mon 2, Mon 3. Lulus Matium 3 masuk pula Matium akhir. Iya Ustaz. 4, 5, 6. Habis ataupun selesai 6 barulah masuk universiti. Tahun 1, tahun 2, tahun 3 dan tahun 4. Ada jurusannya tahun 5. Ya. Bagaimana tentang kalau belajar di Indonesia? Kalau di Indonesia Ustaz, umur 4 sampai 5 tahun itu
anak-anak kat sana itu masuk ke PAUD. Umur 5 tahun sampai 6 tahun itu masuk sekolah, kat sini bilang ibtidai. Kalau kat sana TK, taman kanak-kanak. 6 tahun sampai ke 12 tahun kat sana nama SD. Kalau sini namanya Patrium kayak yang dibilang Ustaz tadi. Berkurikulum setelah itu nanti di umur 12 sampai 15 tahun kurang lebih kan Ustaz. Kat sana nama sekolah itu SMP, jenjangan sekolah SMP. Kalau panjangannya sekolah menengah pertama. Sekolah menengah pertama. SMP itu namanya sekolah menengah pertama. Sejak pada umur 13 hingga 13 hingga 15. Setelah itu umur 16 sampai 18, mereka ini menduduki yang namanya sekolah SMA. SMP ini kita 3 tahun. 3 tahun Ustaz. SMP 3 tahun, SMA 3 tahun. 3 tahun juga sama. Sekolah menengah akhir. Iya, benar. Jadi disebut Matium awal dan Matium akhir. Betul sama Ustaz. aja. Umur budak pun sama. Umur budak pun sama. Setelah itu masuk university. University 4 tahun juga. 4 tahun itu balik-balik kurang 4 tahun kan. 4 tahun. Ada yang 5 ya anak tu atas apa dia atas jurusan lah. Perbedaan jurusan. Kalau dia ngambil nak ke Mesir, Makkah, Madinah, itu bisa 5 tahun. Karena perbedaan kurikulum dari Indonesia dengan Mesir. Kalau di Indonesia rata-rata 4 tahun. Bila sebut Mesir dan apa ni, pelajar-pelajar Mesir yang biasa saya dengar lah, kalau pada Indonesia ni memang hebat. Betul. Saya banyak ada kawan-kawan yang tamat di sana kan. Saya kata adakah bila apa ni daripada Indonesia terus ke Mesir ke Azhar kan ya. Tapi dia dah muadalah apa ni? Muadalah Ustaz. Semua. Kami kat pondok dulu Ustaz. Pondok kat Sumatera itu. Kami tu tingkatan tu macam tu dahulu. Ada dia tingkatan sanawi, ada kalau sana itu namanya sanawiyah. Kalau kat sini sanawi, kalau kami sana di Mustafawiyah Purbabaru nama tingkatan itu sanawiyah. Setelah sanawiyah ini ada 3 tingkatan, sanawiyah 1, sanawiyah 2, sanawiyah 3. Setelah selesai kita masuk ke tingkatan aliyah. Kalau aliyah ini 3 tingkatan juga, tingkatan 1, tingkatan 2, tingkatan 3. Setelah itu selesai, kami ada kurikulum namanya ngabdi. Kita mengabdi selama 1 tahun kat pondok. Di Mustafawiyah setahun kat pondok. Setelah itu baru kami lulus. Dan setelah lulus itu ada nama ijazahnya itu ijazah yang macam Ustaz sebut tadi. Apa tadi Ustaz? Sanawi. Bukan. Muadalah. Ijazah muadalah. Jadi kami selama mondok 7 tahun itu kami dapat ijazah muadalah. Itu dia. Itu ijazah muadalah itu seperti nak kita pergunakan kemana aja bisa. Kita masuk ke Mesir, masuk dalam negeri, masuk luar negeri bisa. Nak kemana aja bisa. Masuk Maroko. Jadi ijazahnya itu udah ijazah internasional. Jadi kalau dengar tadi adakah disebut sanawi ini hanya adakah di kos untuk sekolah swasta ke atau sama dengan sekolah kebangsaan? Kalau kami sekolah ke sana itu sekolah swasta. Jadi serupalah dengan sekolah kebangsaan. Kalau kami sekolah negeri itu khusus pelajaran macam umum, matematik, baik bahasa Indonesia, sejarah, IPA, biologi dan lain sebagainya. Cuman kalau kami yang tinggal kat pondok pesantren nih, kami itu belajar kitab fikih, matan al-jurmiyah, dan kitab-kitab lainnya Ustaz. Ingin tanya sedikit tentang perbezaan ya di antara belajar kat sana dengan kat sini. Seperti di Ma'had At-Tarqiyah ni dikenali dengan sekolah swasta. Tapi belajar ada 2 aliran. Ada akademik dan juga agama. Akademik yang kita tadi. Tapi kalau yang agama ni ada ibtidai, mutawasit
Mutawasid, dan sanawi. sanawi. Ibtidai 6 tahun, Heeh. mutawasid 3 3 tahun, tahun, sanawi 3 3 tahun. tahun. Japo 12 tahun. Ah. Kalau belajar kat sana ni, akademik dengan agama belajar satu masa atau Beda Ustaz, beda. Beda. Kami kat sana itu berbeza. Kalau kami akademik, nah yang disebut agama atau macam mana Ustaz? Akademik ini macam umum ke atau ke agama ke? umum. Kalau kami ke umum sana itu jarang Ustaz. Kami seminggu sekali baru pertemuan atau perjumpaan dalam materi umum. Kalau selebihnya itu kami agama. Kami fokus ke agama karena kalau dari jam masuk kami berbeza. Kalau kami ke Indonesia masuk jam 7:30, pulang ke rumah jam 12:30 sebelum zuhur atau sesudah zuhur. Jadi kalau kat sini kita belajar masuk jam 8, kita pulang dari sekolah pukul 4 atau pukul 4:30. Kat sini macam belajar sebelah pagi akademik, sebelah petang agama. Oh, Ataupun belajar agama sebelah pagi, Mm-mm. sebelah petang belajar akademik. Berarti kalau kak sini dengan kak sana, kalau saya ini kan Ustaz, kami kan sekolah di pondok pesantren. Ya. Kami tuh pagi tuh tetap belajar, menyesuaikan. Misal nanti dalam 7 hari ini sepekan nih di hari Selasa belajar umum. Nanti di hari Selasa 7 yang belajar umum. Setelah itu nanti 1 jam atau 2 jam belajar umum, lanjut lagi kembali belajar agama. Ya. Cuman kami dalam sepekan ini 7 hari ini cuman 1 kali masa je pertemuan umum, pertemuan akademik nih. Jadi selebihnya materi agama. Ya. Sikit lagi tentang masalah bicara tentang makan minum ya. Boleh. Sekarang kita dah pukul apa ni? Pukul hampir 2 minit pukul 11 ya. InsyaAllah kita akan tanya yang belakang lagi ya. Boleh. Nanti masalah makan minum biasanya simpan ataupun sini lebih apa ni, lebih pedas atau lebih masing ataupun lebih masam. Boleh. Kamu Kalau kat sini makanan, kalau di lidah kami orang Indonesia pada umumnya sedikit masam. Cuman asamnya ini membuat segar di lidah, nyaman. Dia tak terlalu asam, tak terlalu pedas. Jadi di antara dua itu contoh salah satu makanan yang terasa agak asam tapi aroy bahasa kat sini. Ya. Sedap. Itu ada di tom yum. Tom yum kat sini luar biasa. Pedas ya. Tak terlalu pedas. Ya. Cuman nikmat, enak. Kalau kat sini bahasa bilang aroy. Yang biasa saya pernah dengar di kita bicara makanan kan. Ya. Yang saya biasa dengar ni kalau Indonesia ni saya disebut papaya. Papaya Thailand macam mana? Papaya Tindo tak ada lah. Ni papaya Thailand. Papaya ke papaya? Buah peti kan? Buah peti. Buah peti. Kalau kat sini, kalau kat Ah. Indonesia, saya dengar khabar pada kawan-kawan kitanya, Indonesia makan pucuk papaya. Pucuk Oh, iya, Ustaz. Papaya. Tapi kat sini kita tak pakai. Kita pakai buah tak ya. makan. Sana Apa? banyak dibuat gulai. Pucuk pepaya itu dijadikan Direbus. gulai, direbus. Gulai Atau rebus. biasa kalau kami kat sana itu ada ciri khas namanya pecal. Pecal itu untuk sebuah bumbu yang untuk makan daun pepaya. Ujung daun pepaya itu. Ni kalau duduk kat sini boleh buat gula. Boleh. Nanti saya ambil daun Nanti papaya. Buat di rumah. Boleh Ustaz, Boleh ya? Boleh. Buat InsyaAllah. daun papaya yang muda-muda lah, jangan ambil tua-tua deh. Cuman dia Ustaz ada triknya supaya dia tidak pahit cara masaknya, karena daun pepaya pahit. Dia pahit. Betul, daun pepaya itu pahit, cuman ada cara dan triknya supaya dia tidak pahit. Boleh cerita pada hari ini Ustaz? Boleh. Jadi kalau ke Indonesia itu dia tuh harus dia tuh ada nama daun. Kalau kami sana bilang daun sengganen. Daun sengganen ini adalah daun yang untuk
sama-sama kita rebus dengan daun pepaya pepaya supaya supaya tidak pahit. Supaya hilang pahit pepaya. Penghilang pahit daun pepaya. Namanya daun apa tadi? Daun sengganen. Senggane. Kalau ke Indonesia nama daun sengganen. Nama ada macam Pak gitu. Kita tahu Pak nama. Apabila bubuh daun Daun seganan sengganan. maka tidak pahit. Tidak pahit. Insyaallah tidak pahit. No hilang pahit. Karena mau berapa kali pun dicuci, cuman kalau kita tidak menggunakan daun sengganen tersebut pasti pahit. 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 Bila pahit nama pahit lagi. Macam Oh. pahit ni macam daun tu setai. Kelek. Kelek pahit setai sangat. Kena tak daun kelek? Kalau daun kayak semacam dia daun kecil-kecil macam. Ya. Kalau ke Indonesia namanya daun sambiroto. Ah, Sambiroto. itu pun direbus lama-lama supaya hilang pahit kan juga. Betul. Untuk gulai lah. Sambiroto ya. Sambiroto. Kalau ke Indonesia namanya sambiroto. Oh, di sini macam kalau tempat berdiri pun selalunya ada daun ni. Daun kelek. Daun kelek. Ya. Biasa orang untuk obat bisa Ustaz. Ya. Daun tu untuk obat tradisional. Ya. Ya. Tapi daun pepaya ni tak ada. Tak ada guna, tak ada wakil. Yang keduanya daun ubi. Daun ubi. Ubi kayu. Ubi kayu kat sini kita pun sini pun makan ubi kayu. kurang tapi pucuk kan? kurang. Pucuk ubi kayu. Pucuk ubi kayu. Ya, Kalau kat sana itu bisa digulai, bisa direbus, Nampaknya pakai banyak gulai. Dia guna gulai banyak ini. Tidak mabuk. tidak Ustaz, tidak. Dia itu Oh. kalau Dulu cara makan, ngolahnya itu dulu kita pakai daun ubi. kita tumbuk dulu dan tuh saat baru kita peras. Peras airnya itu supaya tidak ada lagi airnya, baru kita masak. Saya ingat masa dulu belum pada saya. Tapi lebih sedap itu saat teman makannya itu ada sambal belacan dan ikan asin. Oh. Ikan asin kat sini apa nama Ustaz? Apa nama ikan? Ikan yang dijemur. Baru kita goreng ikan kering. Sebut ikan masin ke kering. Ikan masin. Kalau ke Indonesia namanya ikan asin. Itu kalau udah ada itu sedap luar biasa. Dulu saya pernah lagi hijau dalam ladang di Malaysia, itu ladang koko kan. Kebetulan di sana ada saudara kita daripada Indonesia Iya Ustaz. yang hidup yang tepat hijau sekali. Tengok Yang lagi. saya luar biasanya Tengok saya lagi. tengok saya lihat dia masa dia tak nak nasi kan, Tengok lagi. dia campur sekali dengan kacang hijau. Itu bisa juga Ustaz. Bisa. Dia sebut ini kacang hijau untuk memkuatkan tenaga yang berwarna ya. Iya betul ya. Betul. Dia masuk mana beras campur kacang hijau, tanam dia nanam. Dia Iya. makan boleh dah. Kita bukan buat manis tak lah. Macam sini kita guna kacang hijau untuk buat bubur, buat manis-manis gitu kan. Ni dia campur dengan beras. Dia masak sekali nasi puyuh. Iya. Cuman sedap kat sana tuh. Dia minta Ada lagi ciri khas sana itu Ustaz. Dia itu semacam apa cuman ditumbuk. Nama kat sana itu getuk namanya. betul. Getuk. Dia itu ubi, Ubi. cuman ubi ini ditumbuk. Hancur-hancur lah. Ditumbuk macam ni, jadi Ubi menggumpal. tu maksudnya ubi kayu kan? Ubi kayu Ubi Ustaz. kayu. Kita Dulu- sini ada buat macam tu. Dulu orang Indonesia karena beras tu susah, orang Indonesia tuh makan ubi kayu dengan jagung. Masa susah. Masa peperang dulu. Masa peperangan dulu Ustaz. Kadung ya, kadung. Makan kadung. Makan gandum. Ubi gandum. Ubi Ubi juga. ubi Yang kayu ditanam. sama jagung. Jagung nih Oh, jagung ya kenal. Singkong tak singkong. Ya. Tapi kalau gandum ni you bagi mesti rendam air lama-lama Betul, Ustaz. supaya mabuk. betul. Biasa gandum kalau makan tak betul makan mabuk sampai mati itu kuat. Gandum ni dia besar-besar kan Iya, toko-toko itu. iya Dia betul. ada bulu kan. Ada Biasanya bulu. bukan ditanam, banyak tumbuh di dalam Tumbuh. hutan biasa. Tumbuh Biasa biasa. musim hujan dia betul. ambil dia. Karena dia udah musim hujan, dia ada pedoman tanam bila bila habis musim hujan dia akan mampu pucuk dia tu kan. Iya, Ada betul. anak orang tua tengok dia tengok reti. Kata, mana Tapi- guna gandum. Tapi kalau nama di rumah saya bukan dipanggil kandung, panggil janing. Janing. Cara untuk mengetahui bagaimanakah mabuk
atau tidak mabuk, Ustaz? ambil janing, rendang ke dalam air yang berlari ya, yang ada Oh. ikan. Oh, yang ada ikan. Kalau ada ikan pergi makan, menunjuk kata boleh. Boleh Oh. makan. Mana kita bawa boleh masak makan. Gitu caranya, Ustaz. Ya biasanya dibuat ini untuk masa hujan, masa buah kan. Masa buah. Karena Ustaz. yo air banyak kan. Saya ingat masa kecil-kecil ibu saya memang memang buat. Renang isi renang tengok apa biasanya 3 pagi baru boleh akak makan. Iya, Ustaz. Panggil tawar kan jadi tawar. Tidak ya racun betul. Betul. Kalau kita makanan itu racun betul. Kalau kita tak kena air tak kena racun. Betul. Gandum bagi dah. Super. Ya. Oh, mana tu memang biasalah dah. Apa namanya berbeza makanan, berbeza apa namanya bahasa ni memang. Tapi tempat sama tu banyak kan. Betul. Tempat tidak beza. Kita banyak bahasa seperti ke Indonesia ada ratusan bahasa. Yaitu ada bahasa Jawa, bahasa Batak, Ya. bahasa Melayu, Jadi, bahasa Sunda, Mereka dan tu banyak bahasa. bahasa masing-masing. sendiri. Bahasa masing-masing. Setiap kita pergi ke daerah ada bahasa masing-masing. Oh. Kita pergi ke Danau Toba, ke ada Sumatera, di sana menggunakan bahasa Toba. Oh. Kita pergi ke Pulau Nias, di sana menggunakan bahasa Nias. Kita pergi ke Sumatera Barat, orang sana menggunakan bahasa Minang. Dan berbagai macam banyak bahasa deh. Minangkabau, betul Ustaz. Minangkabau. Kalau cakap bahasa yang dicakap ni, adakah mereka faham? Paham Ustaz? Faham. Jadi orang sama di sana tu memang paham. Paham. Walau tidak bukan bahasa tengah pun. Paham. Orang kat sana tuh paham Ustaz. Jadi Saya tak tahu kan ni biasanya sejak zaman dulu lagi pun sampai sekarang pun kita di sini ramai yang suka belajar di Indonesia dah. Macamlah ada di Riau, di Bandung, di Sumatera, di Jombor, Kalimantan kata. Lombok. Lombok. Biasanya kalau pelajar kita ni masa mengaji di universitas ni guna bahasa apa kata guru macam bahasa biasa kami kalau ke ruangan kalau itu bahasa Indonesia Ustaz. Jadi tak ada bahasa lain. Kita memang setiap daerah memiliki bahasa masing-masing. Cuman kalau misalnya kita dalam studi, tetap menggunakan bahasa Indonesia. Bahasa Indonesia. Bahasa tengah dipanggil bahasa Indonesia. Ya? Betul. Walaupun sana itu ada namanya yang berlambang Garuda. Indonesia itu namanya Bhinneka Tunggal Ika. Yang bermakna berbeda-beda tetapi tetap satu jua. Ya. Oh, bagus ya. Berarti kita belajar walaupun banyak bahasa tapi suratan Tetap satu, betul. Betul Ustaz. Ada ke tempat yang biasanya tempat-tempat yang guna bahasa Jawi. Dia tidak mahir bahasa Rawi ni. Guna ada tu tempat yang mahir bahasa Jawi saja. Bahasa Jawi tak ada Ustaz. Kalau kami kat pesantren digunakan juga, cuman kalau kat sana kat pesantren itu bukan bahasa Jawi. Kalau kat sini macam tulisan Ustaz ini kan tulisan bahasa Jawi kan. Kalau kat sini. Kalau kat sana kat Indonesia nama tulisan tu tulisan Arab Melayu. Arab Melayu ya. Tulisan Arab Melayu. Memang tulisan Jawi, cuman nama berbeza dengan nama di Thailand. Kalau di Thailand namanya tulisan Jawi, kalau ke Indonesia namanya dia itu Arab Melayu. Maka dah lama kita bicara ya. nanti yang belakang bercakap. Memperkenalkan diri, kemudian kita kepada tentang apakah tujuan yang kita datang ke sini. Ya, silakan. Mau duduk di depan sini atau gimana Ustaz? Tak apa. Tinggal sama. Ya, tak apa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, langsung saja. Perkenalkan, nama saya Irsyad, asal dari Indonesia, dari Universitas Islam Al-Kifayah Riau. Tempat lahir di Sumatera Barat, Tanah Datar. Sekarang saya berumur 21 tahun. Ya, muda lagi ya.
baiklah, kami datang ke sini yaitu dengan bertujuan KKN, kuliah kerja nyata, PPL beserta magang. Ya. Dan juga ingin menambah pengalaman, Ya. ilmu baru, Ya. serta mengetahui apa saja yang ada di Thailand, lebih tepatnya Narathiwat ini. Ya. Terima kasih. Persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Wildan Pardani, asal dari Pekanbaru, Indonesia. Saya berumur 21 tahun. Saya berstudi di Universitas Al-Kifayah Riau, tepatnya di Pekanbaru. Tujuan saya ke Thailand ini tepatnya di Narathiwat, KKN ataupun kuliah kerja nyata, untuk berkolaborasi dengan Narathiwat, tepatnya di Artarkia. Bagaimana cara dia belajar, mengajar tentang keagamaan dia, untuk berkolaborasi dengan Indonesia, bagaimana berbeza dia dengan Indonesia, terutama tentang keagamaan dia. Begitulah kira-kira, Ustaz. Ya, terima kasih. Tak Sing ada tanya ke apa lagi? Biasanya saya ni semuanya soal tu hanya dengar, biasa dengar. Karena tak biasa pergi sana kan. Cuma ada anak saya ada yang tamat mengaji di Universitas Jember, Muhammadiyah Jember. Jember. Sekarang dia udah balik main tugas sebagai guru di sekolah. Di sekolah yang dia belajar juga di Ayumah. Karena dia biasanya satu kali semasa anak saya tamat tu dia musim Covid. Covid. COVID-19. COVID-19. Dia mau jumpa dalam video call ketika di rumah dia. Kalau kawan di sana mereka naik tengok jubah depan doktor kan. Iya. Jadi ni hanya tengok di video call. Dan setelah selesai pun kawan-kawan hantar bawa balik tak. Mana tak ada kena pergi juga. Jadi tak ada pasal tak ada meriah lah jadi. Sebab musim Covid kan. Sebab kalau nak pergi ke sana tu dia kena guna belanja. Sebab kena bayar orang macam-macam dah Jokowi ni. Bukan kau dah bayar masuk bukan sekadar apa namanya bayar ke tiket ke apa saja tak. Bayar orang juru pun surat-surat apa banyak tahu. Itu Surat vaksin. banyaklah ramai tu yang balik tu tak gilah maknanya di waktu ni tiba jejah dalam video call. Masa itulah musim itulah. Ingat kerana mudah ingat kata ketika dia tamat ngaji tu musim Covid yang hebat-hebat tahun Covid yang buat. Itulah mana tu pengalaman yang kita dari kerana anak biasa ngaji. Kita hasrat awalnya nak pergi juga lah hari terima jumpa ni ya kan. Ingat kata Belanda kita tak mahakan sana kan. Kita boleh pergi tu hanya sekitar 5,000 kot tu cukup dah. Lebih pada harga tiket kapal dah. Biasa 5,000 baht tu lah. 5,000 baht. Kau dah tu saja saya. Tapi ni lah masalah Covid ni. Jadi halang. Ya. Mana tu saya ingat yang dah kita sebut tadi. Maka kalau kita ingat di tahun-tahunnya di Indonesia tu memang banyak universitas kan. Betul, banyak Ustaz. Saya ingat kerana di Madinah Sabah dengan rakyat yang luar. Betul. Banyak apa dipanggil pulau kan. Banyak pulau. Cuma ya ada pulau kecil, pulau besar kan. Betul Ustaz. Saya ingat yang biasa kalau pekat guru saya bersama mengaji tadi ke amal saya lagi ada guru saya yang tambah pada banyak ketika tu semua dengan nama Bandung. Jawa Barat. Bandung, Jawa Barat Ustaz. Jawa Barat. Situ masa dulu ya ada banyak Bandung yang semua banyak pelajar kita juga. Tapi ke belakang ni ada rata-rata lah. Bukan sekadar Bandung saja. Pada tempat-tempat mengaji ya biasanya. Dulu dia semuanya mengaji mana Indonesia, mana Bandung. Ingat Bandung satu je. Bandung tu ciri khas Sunda Pak. Sunda. Sudah ke? Dia bahasa dia lain lagi tu. Bahasa dia tu lain lagi. Bahasa hebat lagi. Kak Madura pun bahasa dia lain lagi. Oh, Ke- Jadi setiap daerah beda-beda.
Ada logatnya juga. Ada logatnya. Dia ada juga, Ustaz. logatnya. Kalau Jawa itu lebih lembut orangnya. Kalau Batak itu keras. Batak. Ah. Kalau kita sini sebut Batak ni dia panggil jadi kata-kata yang kasar lah. Bila kita ada pergaduhan ni lah sebut benak ya sebut binatang dia panggil binatang Batak ni marah lah. Kalau guna kelima Batak berarti sangat marah lah. Mana dia dipadan kat orang Batak. Kalau orang Batak ini Ustaz, logatnya aja yang keras. Cuma hati orang Batak ini lembut-lembut. Jadi logatnya aja yang keras. Kayak saya ini pengalaman sekolah pesantren tuh 7 tahun itu di perkampungan lingkungan orang Batak. Batak. Jadi 7 tahun itu memang logatnya itu memang keras. Ya? Karena kalau orang Batak ini bicara pelan dia tak didengar Ustaz. Dia tuh diabaikan. Bicara harus keras lantang. Berarti kita nak lawan dia kena keras juga. Kalau Cuman- dia lembut, kita lembut, tapi dia diabaikan je. Ya. Cuman hati orang ini baik-baik. Cara bicaranya aja yang Iya, berbeda. Nadanya Kalau tinggi. kalau Nada, kita iya. orang Kak Jawa Iya, bicara itu lemah lembut, tak ada nada keras. Misalnya kalau pripun kabare gitu. Itu menanyakan Iya. bagaimana kabarmu. Oh. Kalau Kak Sana itu Sat, bahasa-bahasa macam itu adalah bahasa yang halus ataupun yang lembut. Dan juga saya dengar ni Jawa pun bahasa Jawa tu kau dia kan. Macam kita tu bahasa Jawa ni pun lembut juga. Iya Ustaz, betul. Untuk orang Jawa cakap bahasa Jawa, logat Jawa. Logat Jawa. Dia ada logat dia ada. Tapi lembut lah dia tu. Betul Ustaz, betul. Ingin tanya tentang masalah modal ya. Modal. Kalau pelajar kelulusan dari Thailand seumpama yang Ustaz kita cerita Ustaz Husin, adakah kalau hendak belajar ke sana ada modal untuk belajar ke sana? Ada Ustaz. Ada. Biaya kan Ustaz? Biaya siswa. Ada Ustaz. Dia disebut. Kalau Kak Sana itu biasanya beasiswa itu ada banyak Ustaz. Biaya siswa dari pemerintahan kota, beasiswa dari Saya sambung yang tak sebut ni, memang anak saya tu belajar sana pun bukan kena bayar kena bayar tu lah. Kerana dia buat apa ni bunga macam dia buat dulu lah. Sekarang mungkin masih ada kan. Yang anak saya pergi tu pergi sama dia 3 kan. Supaya ni tapi tempat suku-suku lah. Kawan dia tu duduk bukan di Jepun di pondok kan. Iya, Pesantren. Supaya dia boleh gaji kita tua kita. Pak anak saya tak ada. Mama dia jemput. Masa tu 3 orang tu 5 tahap. Bukan 5, 4. Belum gaji 5 tahap tak payah kita hantar duit pondok. Banyak duit makan sewa rumah je. Tapi jurusan kita nak pilih bahasa ni lah. Dia ada jurusan bahasa Melayu, Inggeris. Itu je saya ingat. Bahasa Arab. Bahasa Arab. bahasa Arab. Bahasa Arab. Bahasa Arab ada Ustaz. Saya bahasa Arab juga. Kalau ke Indonesia ada juga jurusan itu jurusan bahasa Arab. Iya, mana dibuka jurusannya kau bagi belajar macam ni lah macam belajar masuk tu tak payah bayar. Iya betul. Pada tu lah kalau kena bayar saya pernah juga saya tak boleh. Tentang bayaran ni kalau anak buah anak negara Indonesia adakah kena belanja ataupun dengan modal daripada kerja? Ke sama-sama ibu. Ada Ustaz, ada. Dia tuh nanti juga ada beasiswa prestasi. Iya. Beasiswa prestasi ini kita ada nanti tuh brosur ataupun sebagai berkas untuk tes. Tapi prestasi ini ada yang bermacam-macam Ustaz. Ada dia prestasi di bidang hifzul Quran, hafiz Quran. Ada yang di bidang nanti tentang umum. Dan ada lain sebagainya. Cuman kalau Kak Sana yang dapat di bidang ini dia tuh tak bayar. Itu gratis. Kalau Kak sini namo percuma. Percuma ya. Saya lihat dalam Facebook kanak-kanak berusia sekitar belas-belasan ya. Pandai membaca kitab tua. Kitab Turas. turas ya. Bagaimana mereka belajar? Kalau Kak Sana Ustaz, memang ada sistem namanya anak-anak yang dididik untuk memang berpotensi dalam membaca kitab Turas ini dan dibimbing.
dibimbing langsung. Karena apa? Karena kiai ke Indonesia itu memilih anak-anak kecil yang masih muda itu karena mudah menangkap, mudah merekam. Karena belum banyak pikir yang dipikirkannya dia ini. Ya, ya. Jadi anak-anak ini tetap dipicu untuk belajar Untuk kitabnya untuk belajar kitab nih, dalam memperdalam. Kalau kat sana, kalau sekolah agama itu yang paling dasar tuh nama kitabnya itu Al-Jurmiyah. Ya, ya. Al-Jurmiyah ini adalah kitab paling dasar untuk kita sini pun kalau pondok dia maju melihat awal-awal. iya betul, karena Belajar ni semenjak daripada umur dia berapa tahun? kalau kita mondok setelah tamat yang nama sekolah SD. SD ataupun masuk jenjangan, kalau kat sini nama ibtidai tadi. Kalau kat sana umur 11 ataupun umur 12 tahun itu udah boleh masuk pesantren. Tapi kalau kat sini orang ngaji kita ni kena orang umur tua-tua kan kat sini. Dia yang masuk lama ya. Biar orang biasa kita sendiri masuk. Pelajar yang ngaji di pondok tu udah umur lebih dah. Biasa yang bukan mesti tamat sekolah kan. Nah, itu apa sebabnya Ustaz? Kenapa harus nunggu tua baru belajar? Ya. Sebab dia terpaksa mesti mengaji dia habis dekat ni. Dekat habis kelas 6 ni paling kurang. Kan dulu kelas 7. Iya ya Ustaz. Boleh bebas sekolah kita nak. Dalam malam baga ni dia paksa. Mesti lulus, mesti kena ada syahadat. Kalau sukar kan dipanggil kelas 6. Iya. Tidak iyalah dia dipaksa. Apa sebab dia Ustaz? Kok macam nunggu tua dulu baru dia mulai belajar? Ya biasa satu lagi nya pengaruh kita di sini. Yang biasanya bila mereka nak pada kelulusan yang baik-baik, nak pada syahadat itu mesti di untuk dalam sekolah. Adapun bagi anak-anak yang lemah ataupun tak minat, berarti tak ada paksaan. Berarti kalau anak-anak kat sini tidak ada tekanan. Tidak ada tekanan untuk belajar ke. Cuma ada dorongan daripada orang tua. Betul. Setengah padanya dia itu semata-mata ada kawan di sana gitu. Macam saya itu dia apa? Setelah habis sekolah sanawi dulu. Habis Matium 6 dan di hubung sanawi, kan saya dia ngaji umur banyak sikit lah. Habis sanawi itu, ketika saya tamat sanawi itu umur 25 tahun. Mana kalau belajar di universitas dan MBA kan. Iya betul. Berarti itulah saya ingat kan saya di pondok tu umur 25. Bila kita pergi lewat, kita nak duduk lama tak boleh. Panggil ada tekanan kata kita ni nak duduk sampai tua tak agak ni nak mana nak rumah nak sebab macam gaya ke tak dia mikir banyak kali. Lagi ketika kita duduk mengaji macam pondok ni kita tak ada perlu belanja banyak. Banyak beli kitab bukan beli tiap bulan, bukan 6 bulan macam sekolah kita. Baca suti tu kan setahun saja. Kalau kita tebal-tebal tu lama sikit dah. Mana ni mereka dia jadi apa ni? Masuk belajar pondok tempat kita ni merupakan pribadi banyak. Berarti pilihan. Berarti umur berapa Ustaz masuk kat pondok tu? Mana tu paling-paling kan dekat umur paling berarti kalau budak ni selalu dia pergi setelah tamat. Ni kelas 6. Berarti umur 18-19 tahun. Itu dah lewat. Dah lewat. Mana kalau umur tu berarti dia dah tamat Matium 6 dia sama maksud paling rendah. Iya, paling rendah Matium yang biasanya siapa mereka buka pondok lapin apa ni tinggi mengaji dia mengaji sekolah akademik sekolah. Iya. Kelas 6. Kelas rendah. Sekolah rendah. Lalu ke pondok ini saya tapi dia lalu dalam yang ada peluang boleh ke pondok sebab dia main dalam pengajian lama kan. Iya. Tua dia tak makan lah. Nak apa pondok dah. Mata beliau tak apa dah sebab dia pun semangat. Kalau umur banyak dia lemah semangat kan. Iya. Dia satu sebab tu. Ingin tanya tentang masalah belajar ya. Boleh Kak. Kalau belajar di Thailand ni ada kalanya ada sekolahnya
boleh bawa handphone ataupun Tak boleh. tadi Oh. kalau Indonesia ni Kalau kat Indonesia Indonesia Kalau dia kat tak Indonesia boleh, tak Ustaz. boleh, Ustaz. tak boleh Tak sejak Semua sekolah. Sejak semua Semua sekolah. semua sekolah tak boleh. Semua sekolah. Ustaz. Cuman dengan catatan kalau ke Indonesia dia itu ada namanya ruang laboratorium. Itulah ke situ, kat dalam situ ada semua itu komputer. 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 Jadi tak dibolehkan membawa handphone, kan tetapi disediakan ruang komputer. bilik ada khususi ya. Gitu. Sebab pernah tengok dalam klip kan, yang di sekolah yang duduk katak ada kuku duduk bersenangkan hingga hipo-hipo putih pada pelajaran. Iya. Kalau kat Indonesia tak boleh, Ustaz. Jikalau terdapat pelajar bawa, Ustaz. bagaimana kesalahan yang Ditangkap. Tak balik. Ditahan. Ditahan. Ada yang tak balik, ada yang dibalik. Imbauan orang tua. Panggil orang tua ke Panggil sekolah. lagi. Dia HP ditangkap, baru panggilan orang tua atau himbauan orang tua. Jadi semua pelajar tu apabila datang ke sekolah tidak benar dibawa. Kalau letak dalam Bag beg tetap diperiksa. Tetap diperiksa. Dia diperiksa, Periksa juga. ada diperiksa. periksa juga. Masuk pagar tu tak ada masalah. maksudnya dalam kawasan yang belajar kawasan tidak sekolah. benar Tidak. ada telefon Tidak benar, tidak diperbolehkan. Mana budak kemas. bolehlah tinggal di luar pagar kan. Misal ada hal-hal yang terjadi, yang tidak diinginkan, nanti pihak ustaz-ustaznya atau ustazahnya yang ada di sekolah yang menelpon orang tua. Oh, ya itu dia kumak lah. Jadi yang cakap ni seluruh Indonesia ataupun khususi untuk wilayah Riau. Kalau terbilang Ustaz, saya tidak bisa membilang seluruh Indonesia, cuman rata-rata. Seperti itu. Rata-rata seperti itu. Saya tidak berani membenarkan Iya, iya. seluruh sekolah yang ada di Indonesia itu dilarang menggunakan handphone, cuman yang terjadi di sana itu rata-rata tidak boleh membawa handphone Waktu jam ke pelajaran kelas sekolah. ataupun Kecuali ke sekolah. universiti. Kecuali universiti. Iya. Ini boleh. Kalau SD, SMA, SMP tak boleh. Tak boleh. Oh, boleh dia backup juga. Oh, ya. Betul. Memang. Kalau istilah sini ibtidai, baru Mutawasid. mutawasid sama sanawi. Tak boleh. Tapi kita lihat pada masa sekarang ni kalau pelajar yang suka main handphone ni, kalau disuruh hafal ya, mereka tak ingat. Sebab masa luang mereka selalu Betul, Pak, betul. Nah, Nah, tumpuan dia Iya. salah satu Iya. salah satu yang membuat dia tuh mengabaikan karena ini lalai dengan waktu. ya, Seharusnya waktu tadi digunakan untuk belajar, ya, jadi waktunya terbuang sia-sia. ya, Dia lihat sosial media ya, dan lain sebagainya. ya, ya, ya. Ini pun satu faedah, satu bahaya ya. Kalau guna tidak betul dengan masa Iya. lepas. panggil nama madu dan racun. Iya. Betul. Jadi kita guna manfaat itu. Madu. Itu madu. Biasanya budak ni tak pandai tahu yang mana manfaat, yang mana mudarat kan. Betul, Bukan betul. ganti budak, orang tua bukan ada. Betul, Ustaz. Keluar sedikit kalau di rumah adakah pihak ibu bapa kalau mengguna melihat di rumah adakah ibu bapa larang? Kalau sebagian ada sesuai. Karena ada juga orang tua yang membagi jam pelajaran, misalnya belajar 1 jam, lepas itu boleh main HP, tapi dibatasi juga. Iya, ada batasan. Ada batasan, Ustaz. Jadi tak selamanya dilepas begitu aja. Iya. Berarti kalau kita kira biasanya yang orang tua yang ada pelajaran juga ada yang nampak berbahaya. Kalau hak sibuk tak ada bicara, tak ada langsung lah. Ya. Mak tak tahu anak main pun. Biasalah gitu lah. Daripada kalangan keluarga yang berpelajaran juga lah, yang mereka nampak kan. Tengok ini bahaya, ini mungkin masalah. Biasa gitu lah. Memang. Saya ingat satu lagi dah. Apa tu? Ham ngaji. Itu saya dengar ham ngaji. Jadi kalau saya di pondok dulu ada kawan yang mengaji sekali dulu ya orang
Songgora anu. Mm-mm. Sudah tua sih ya bila dapat anak dia tak anak dia ambil di PK sekolah rendah tu ya tak di Indonesia tu. Sekolah apa saya tak ingat nama. Mm-mm. Yang di sana dipaksa cakap bahasa Arab. Oh. Iya. Ada Ustaz, ada. Itu sekolah swasta. Sekolah swasta. Sekolah Ustaz. Swasta. Yang apa ni dia hanya sampai universitas PK. Ustaz. Apa tak saya nama tempat. Nama tempatnya itu tepatnya ada di Gunung Tua. Nama tempatnya Permeraan Ustaz. Permeraan di Gunung Tua, tepatnya di Sumatera juga. Dia tuh budak-budak kecil udah berbahasa Arab. Sampai bisa bahasa Arab. Mesti cakap bahasa Arab. Mesti cakap bahasa Arab. Kalau dia cakap bahasa lain dia denda, ada hukuman. Iya, Betul. Iya. Sampai Cuman kalau kat sana itu hukuman bukan denda uang atau semacam apa. Disuruh angkat batu untuk membangun apa? Membangun jalan. Iya. Apa saya tahunya anak dia ada hak denda dia cukupan lah. Ada juga Ustaz, cukup ada. kepala. Memang Di kota. saya tahunya anak kau saya ni dia tak tahan lah. Dia tak sempat apa nama ada lah klik di rumah ni main duduk masuk pondok di rumah lah. Ingat dia kata dia hebat gitu. Dalam kawasan sekolah masuk bilik semua tu haram cakap bahasa lain. Dekat Arab. Patutnya boleh deh. Tapi ibarat mana tu swasta dia bukan orang kaji dia. Dia klik dia panggil apa? Mana buat mana? Ada juga di Dia satu nama tempat sebut tempat tu. sebut Permeraan satu set, ada juga satu sebut Kediri. Di Kediri. Kediri juga. Kediri ada Besar- juga. besar di Nama Kediri. tempat dia tuh di Pare. Bukan. Saya ingat tu apa nama? Kampung Inggris. Saya ingat tu. Ingat tak nama dong gong ni tak ada. Bukan. Tak tahu Bukan. dia. Kalau kat sana memang banyak tempat juga Ustaz, Banyak cuman tempat. mungkin yang dimaksud Ustaz ni yang lain, yang berbeza. Kalau kat sana ada banyak Ustaz tempat memang untuk khusus bahasa Arab, khusus dari kecil, budak-budak kecil, dari pesantren banyak kat sana. Kampungnya pun ada tak? Kampung juga Kampung ada. Inggris. Kampung Inggris. Kampung Inggris. Situ wajib bahasa Inggris. Oh, iya, Bahkan bahasa Inggris wajib. nelpon sama orang tua pakai handphone pun harus bahasa Inggris. Ya. Nah, Hebat ya. Dengar ni bahasa Arab ni ada yang hebat juga ada. Sebab dia kata bukan kepada anak dia yang orang lain ramai ke hak kat di sana berarti sejak budak tamat di dekat kelas 6 kan kelas 6 ni mana atas setengah tu pergi bahkan masuk di 6 tu mula di kelas tidak di sana Ada sebagian. Ingin tanya tentang masalah disiplin ya. Boleh Ustaz. Disiplin ya. Kalau belajar kat sini, pelajar-pelajar mesti kena apa ni, gunting rambut ya. Iya betul. Biar apa? Biar rapi. Biar rapi. Tapi kalau Indonesia ni adakah? Sama Ustaz, sama. Kami kat sana itu dari kuku, rambut, pakaian kena dicek juga. iya. Kalau rambut ni panjang, langsung Kena digunting. razia. Kena razia. Nama kat sana razia. Kalau Bahkan kuku sampai ni sepatu, Ustaz. kuku ni panjang, kena potong. Potong. Sama ada lelaki perempuan ya. Sama Ustaz. Kalau perempuan rambut tak apa. Sebab dia Rambut pakai apa. hijab. sebab di dalam ni dia Tapi rambut ni kalau di Thailand ni ada juga yang warna berlainan ya. Tapi kalau di Indo ni tidak. Oh, kalau kami rambut yang berlainan ataupun dicat warna merah misalnya, Iya, iya. Ustaz, itu kena apa juga? Kena razia juga. Dan itu Potong. panggilan orang tua dikasih nasihat. Tidak pukul ya. Tidak. Tidak pukul tak. Tak pukul, tak payah pukul kat sana Ustaz. Jadi kalau Kalau ada kesalahan ni tak pukul. ada dia Ustaz sistem namanya sistem kalau pondok kami sekarang nih saya ngajar Ya. sistem poin. Misalnya dia melakukan kesalahan, misalnya nih kuku panjang. Ya. Dia dapat 10 poin. Misalnya dia dalam sebulan tuh banyak melakukan kesalahan, permasalahan, dia targetnya selama sebulan 100 poin. Kalau 100 poin ini tercapai, kita nak panggil orang tua ke sekolah. Kita nasihatkan bahwasannya setiap tanggal sekian anaknya melakukan kesalahan ini, kena poin segini. Nanti di hari yang berbeda ada poin yang berbeda Ustaz. Sampai nanti kalau ke sana ada namanya itu pelanggaran yang terlalu berat namanya skorsing. Anak-anak ini kita pulangkan ke rumah selama sepekan ataupun 10 hari untuk tidak masuk sebagai jadi pelajaran. jadi
Pak Pak kalian. Ah. Di sini guna Pak kalian. Oh, break. break, di break. Iya, Di break. Sambung lagi tentang masalah sembahyang ya. Sembah. Sebab kalau di sini kalau sembahyangnya tidak cukup 80% sembahyang jemaah ya, maka dikira salah yang undang-undang sekolah dan didenda dengan ada cara dendanya. Tapi kalau Indonesia ni Kalau di Indonesia dia sistemnya saat kalau saya sekarang nih sistemnya kan di pondok pesantren. ya Kami tetap melakukan dan melaksanakan sholat berjamaah jemaah setiap waktu ya. setiap waktu, baik itu dari sholat tahajud, sholat subuh, sholat duhur, sholat duha. Sebelum duhur itu duha, Tuhan ini secara berjemaah atau perserangan sejamaah juga. jemaah juga. Sholat asar, maghrib, isya kami melakukan secara berjamaah. Namun jikalau ada salah satu santri ataupun siswa yang tak hadir, Ya. kami kasih hukuman. Cuman hukumannya ini baca Al-Quran, baca 1 juz. Jadi tak ada hukuman tuh macam pukul tak ada. tak ada. Umat tu baik kan, jadi baik gitu ya. Betul. Bukan umat untuk dengan sakit dah. Kita kasih hukuman, tapi mereka dapat pahala. Dapat pahala. Kita pun dapat pahala kerana sebab ni mereka baca Quran. Betul, betul. Hebat. Saya biasa disebut apa ni pondok pesantren saya biasa jumpa dalam klip ya. Dia ada pentas apa dia ada pertanding musabakah. Ya musabaqah, betul Sak musabaqah. Lama tak buka ni. Musabaqah. Kamu you tanya deh. Mula buat pertanyaan takrif ke apa? Mubtada, ada apa ya? Sahih ke apa ya? Sebut. Macam itu dengan sebut. Dia jawab tu. Oh, boy. Tengok surat dah pak. Tengok baca surat. Allah, budak tik-tik dia. Bagi kita nak keluar kata. Iya. Ini macam belajar santren ya. Tak saya biasa. Mesti hafal matan jumiyah. Oh, kalau kami kat pesantren Sak mesti hafal matan jurmiyah, wajib. Karena matan al-jurmiyah ini adalah salah satu kitab untuk bisa membaca kitab berikutnya, untuk mengenal kosakata. Bagaimana kita cara membaca kitab yang tanpa arti, tanpa baris tuh. Karena ada kak dasar. Karena al-jurmiyah ini adalah tata dasar kita untuk bisa membaca kitab-kitab Taurat. Ya. Kalau nahu al-jumiyah, kalau Torah ni matan bina wal asas. Asas wal asas. Saya pun kena di kana ada pondok ni. Kalau semata sekolah tak kenal langsung. Betul. Dan sorok. Di pondok tu dia omong banyak. Nasara. Betul Sak, Nasoro. Masa di sekolah kan saya pernah dengar apa ni ustaz-ustaz yang mengajar kalau selagi awak tak boleh i'rab bismillah. Lagi tak boleh Kalau la ilaha illallah. Ingat tu. Kalau i'rab bismillah itu Sak, bismillahirrahmanirrahim, ba itu harfu jar. Ismun majrurun bil ba wa alamatu jarri kasratun jaratun bi akhirih. Kalau Allah itu labdun jalalah, Ar-Rahman itu naat awal, Ar-Rahim itu naat tsani. Oh, daerah setiap huruf ya. Dia setiap huruf tu ada i'rabnya Ustaz. Tapi kalau kita belajar masa dulu ya, seperti saya belajar dulu, Ya Ustaz. kebanyakannya diguna dengan hafaz. Seperti surah ro lu rot na tatumatum titumatuna tuna. Oh, kalau kat sana ada juga Ustaz seperti itu. Wa huma hum. Antum anti antuma antuna Ana nahnu. Macam tu sama ya. Sama Ustaz. Karena memang kalau itu namanya Ustaz, ke Indonesia itu adalah domir. Domir itu misalnya kita itu percakapan, kalau kita laki-laki domir itu mudzakkar, ataupun misalnya kita sebut namanya siapa, ismuhu. Kalau kak perempuan ismuha. Jadi domir yang berbeza. Sayang lah.
Masa sekarang dah. Kita ni sampai jam berapa Nanti. Masa sekarang ni kita tak belajar dah bahasa. Di tempat kita tak belajar dah. Salah. Dia kita ni banyak kelemahan kita ni. Kadang-kadang kita salahkan kurikulum. Sebenarnya masa luang tu memang banyak. Betul. Kita boleh isikan macam ni. Cuma kita punya kita nak pada orang korban untuk berkorban. Sebab budak kita ni yang dia jadi adab media pak kita. Kanak-kanak ni walaupun ada taman tadikan tapi yang tu mengajar ni hanya 2 hari dulu. Tapi masa saya dulu, masa saya mengajar sekolah rendah tu. Tadika hari tiap hari. Cuma mengaji sekolah tadika ni setelah pulang daripada sekolah sekolah akademik ni. Jam 2 jam 4 ni. Adapun dah ini dah mengaji satu hari cuti kan. Jadi dah pulang masa ni. Masa kita ni hebat, masya-Allah. Di tadika mengajar hari, boleh hari Jumaat hari cuti. Mengaji panjang masuk minggu cuma masa lipat sikit dah. Ya, 2 jam. Mungkin faham atau tidak. Yang Ustaz Wan Husin kita ni belajar sesudah belajar sekolah menengah. Baru belajar tadika. Kalau menengah pulang jam 4. Jam 3. Jam sini jam 4. Kemudian sambung pula dengan tadika 1 jam. Gelak dah. Pulang jam 5. Masya-Allah. Jadi belajar 1 hari cukup genap. Sebenarnya dia biar kata tadika ni bukan agak boleh isi banyak sangat lah sebab bukan masa mengaji lah. Yes. Tapi kalau lepas langsung ada didikan langsung. Sebab kita kawan mu ingat tahu ingat ini agama dah bukan. Sebab tu belakang ini kurikulum masa apa masuk ke dalam sekolah rendah. Yes. Agama. Rasanya dia pada soalan dia tahu nak hapuskan tadika. Tak boleh hapus. Kerana tempat kita ni apa ni isu ni tak boleh hapus. Kalau agama ni dia tak pun apa ni tidak dimain-mainkan. Kalau kita masih dihargai tadika walaupun masa mengaji 2 hari seminggu pun. Bila tak boleh juga. Mengaji masih tetap ada cuma masa tak banyak macam dulu lah. Betul. Itu kata tu yang budak nak mendalami di sana tu kan. Mata biar berapa ni dia satu umur banyak dah hidup pondok. Ada rumah umur ambil di 7 tahun sampai 12 tahun ni tak kena kita tu. Ingin tanya sikit tentang masalah baca kitab yang tidak ada baris. Baca kitab Arab, Kitab gundul. Tapi kebanyakan kalau belajar sekolah ni sejak pada kelas ibtidah hingga sanawi mungkin tak dapat baca lah kalau lihat pada masa sekarang. Tapi kalau di Indonesia ni Ada Ustaz. Kalau kami kak pesantren ini memang dilatih untuk baca kitab yang tak ada baris. Kami dilatih, itulah tadi kami disuruh menghafal Al-Jurmiyah, Matan Bina wal Asas, dan ada kitab nanti setelah Al-Jurmiyah nanti Mukhtasar Jiddan. Setelah kita belajar Mukhtasar Jiddan nanti ada Al-Kawakibud Durriyah. Itu adalah salah satu kitab untuk supaya kita bisa membaca kitab-kitab lain yang tanpa baris. Kita diajari apa makna dia, bagaimana kalau misalnya kalimat seperti ini dibaca apakah dia, macam itu Ustaz. Kalau tentang ilmu tajwid, Ilmu tajwid ada sana Ustaz. Kitab dia ada juga Ustaz. Karena kan Ustaz, kalau kita yang belajar Al-Qur'an ini sebenarnya kalau kayak kami, saya juga pernah juga mondok di pondok Al-Qur'an Ustaz. Dia itu tak ada ayat ataupun suar yang menganjurkan kita untuk menghafal. Enggak ada suar itu berkata macam ni, orang-orang mukmin dianjurkan untuk kamu menghafal Al-Qur'an, itu tak ada. Yang ada tuh warattilil Qur'ana tartila. Kita disuruh membaca dengan secara tartil. Apa tartil ini? Kita membaca dengan pelan dan benar.
Berarti kita benarkan dari segi tajwidnya. Itu makna dia Ustaz. Jadi kayak dia tuh nanti hukum tajwidnya ijhar, idgham, iqlab, ikhfa dan banyak lain sebagainya. Ya, yang masa mana yang kita belajar pelajaran tajwid? Masa di kelas. Ya, di kelas. Masa di kelas tuh nanti dari kelas, kalau sini namanya apa namanya sini Ustaz? Ibtidai. Di sana udah dipelajari Ustaz. Ibtidai. Sampai nanti setelah tamat, kalau tingkatkan ke sana namanya sanawiyah ataupun SMP. Sana udah dipelajari kalau di pondok pesantren Ustaz. Kalau masalah pandai atau pengguna ya, sejak daripada kelulusan daripada sanawi, adakah boleh beza? Boleh Ustaz. Misal dia nak berbeda ngambil jurusan atau studi gitu Ustaz. Dia boleh ngambil studi tentang ilmu kedokteran, boleh. Jadi tak mesti harus dia ini lulus dari sanawi. Kak sini bilang sanawi, kok kak sana bilang aliyah Ustaz. Lulus aliyah dia mau ngambil ilmu kedokteran, bisa. Makanya tadi kenapa dinamakan ijazahnya itu ijazah muadalah, karena udah termasuk ijazah internasional. Dia nak mau jadi tentara, boleh. Nak jadi polisi, boleh. Jadi semuanya itu bermanfaat, berguna. Ya. Bagaimana? Siap. Ada ingin cerita apa? Tentang pengalaman yang patut kita cerita. Apa ketika duduk di pondok ini ada juga ada kawan-kawan ni main pada Indonesia. Tapi saya tengok kawan-kawan dia main di pondok ni tidak. Dia tu atlet ni jauh deh. Iya. Ada kawan-kawan turun bantu dia lah deh. Di depan tu makan ni buat dia. Sebenarnya dia nama musim. Ingat nama dia. Musim. Lurus. Dia Tak perlu lah. masa belum azan subuh je bang. Dia baca Ar-Rahmanir-Rahim. Ingat nama dia musim. Masya Allah. Berarti Ustaz, saya nak tanya ini sedikit tentang Thailand ini, Malaysia ini, Indonesia ini. Kan kalau Kak dulu tuh nama kita satu, Sriwijaya. Kenapa setelah, apa sebabnya kita itu pisah nama? Kalau Kak dulu sejarah itu kita dinamakan Kerajaan Sriwijaya. Kalau Kak sini nama apa Ustaz? Kerajaan Sriwijaya. Sriwijaya. Apa sebab kita apa sebabnya itu? Ada ayat saya ingat sejarah itu. Tak ingat sejarah Ustaz. Biasa ingat tapi tak mendalami lah. Berarti kalau kita dulu itu aslinya berarti Indonesia, Malaysia dan Thailand ini bersatu satu kerajaan. Kalau Kak sini orang bilang namanya Sriwijaya. Sriwijaya bahasa Siam. Mana aja daripada Sriwijaya. Banyak tulisan hampir-hampir kan. Iya Ustaz. Dia mula di dulu lagi atas Sambora lagi. Sriwijaya luah ambil di Nakhon Si Thammarat. Mula di sana. Berarti tak tahu Ustaz ini kenapa bisa namanya terpecah tuh, tak ada. Dipanggil kok. Itu mesti dalam di sejarah lah. Tak main mana lah. Tapi tahu lah. Tahu kasa-kasa kata. Tahu tapi tak banyak. Tak banyak. Kita tak tahu. Iya Ustaz. Iya. Masuk ke masalah belajar lagi ya. Iya boleh Ustaz, boleh. Kalau pelajar datang ke sekolah, ini sekolah Matrium 1, 2, 3, 4, 5, 6 macam kita ni, sejak pada umur 12 hingga ke 18 tahun. Mereka datang ke sekolah ni sejak daripada pukul berapa tadi? Rata-rata setengah 8 tu dah sampai sekolah. Setengah 8 tu dah. 7:30. Kalau Kak 7:30 Ustaz. Kalau Kak Indonesia dia telat tak kasih boleh buka, masuk. boleh masuk. Gerbang dah tutup, tak tutup, boleh masuk. tak boleh masuk. Kalau Malaysia dia sekali ya namanya. Kalau Malaysia sekali hari.
Tapi kat Indonesia ni macam Thailand kan. Tapi di sekolah tu ada pagar ya. Ada pagar. ada pagar kita mau keliling. Jadi tak boleh macam-macam lah. Mau lari tak bisa. Tanya ni mendalami sedikit lah. Masalah merokok. Oh, sana tak ada. Tidak ada pelajar yang merokok. Ada, cuman kalau semisalnya terdapat atau tertangkap, kita panggil orang tua. Tangkap, kemudian panggil orang Orang tua. tua. kat sekolah. Jadi Bukan tangkap, pukul, bukan. bukan San. Ada sebagian sekolah 3 kali tertangkap itu dia harus dikeluarkan dari sekolah. Jadi kasih sanksi pertama, kedua kalau yang 3 kali masih ketahuan nanti keluar kat sekolah lagi. Yang lebih Dikeluarkan. berbahayanya dia membawa rokok membagi-bagikan teman. Itu yang lebih bahaya. Satu rokok yang baru ni, rokok dipanggil kalau Thailand ni rokok pipa. Rokok yang ada Elektrik. ya. Yang bisa di charger. Oh, bisa charge. Di sana ada. Ada. Sana ada. ada. Bahaya lah sekarang belajar bahaya. Iya betul. San. Oh, tapi kalau ada masalah orang tua. Orang tua. Kita kasih peringatan pertama, peringatan kedua, ketiga masih melakukan kesalahan, Orang tua. kita keluarkan. Oh, keluar. Jadi tidak bermain-main dengan peringatan pertama dan peringatan kedua. Contohnya seperti kalau ada seorang pelajar laki-laki, tiba-tiba mereka merokok di bilik di tandas ya. Iya. Maka ditangkap oleh seorang guru. Maka pelajar ini Dipanggil orang tua. dipanggil orang tua kali pertama. Kali pertama. Jika berlaku lagi kali yang kedua, Kasih peringatan. Jika berlaku lagi, yang terakhir ketiga kalinya kita keluarkan karena di dalam surat tuh udah terlampir dah surat peringatan. Yang pentingnya disiplin sekolah. Betul, disiplin sekolah. Disiplin lembut. Dan tak boleh Dia bermain-main. saya terkati di tentang masalah denda sembahyang. Kalau tidak sembahyang berjemaah maka Disuruh membaca Al-Quran. kali pertama. Atau menghafal ayat Kalau itu. kalau kami kat sana Ustaz, disuruh membaca. Hukumannya membaca. Baca. Kalau Cuman dapat di kali yang kedua, kali yang kedua sama Ustaz. Atau nanti kalau semisalnya dia itu dalam sehari dia tak ikut berjamaah 5 waktu, kami suruh dia menulis sholawat. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. berapa Kami kali itu? Berapa kali? 1000 kali 1000 kali. untuk dia mengurangi rasa jenuh. Dipanggil doa anak satu untuk serik-serik baik. Serik. Serik. Faham serik? Apa Ustaz saya? Yang Ustaz kata serik. Di mana Surah Al-Quran. bukan mana bahasa kuih mana tak kena tak mau nak belakang baik pak. Apa Ustaz saya? Nanti saya Pasal sangat kesal tak. Bagi apa? Serik. menyesal. Bila kena deraan supaya Dia tak buat lagi. Dia Oh. tak buat lagi perkara itu. Kalau kami kat sana itu Ustaz, setelah kita kasih dia hukuman, bukan hukuman asalan kan? Ya. Setelah itu kita kasih nasihat supaya dia tidak mengulangi lagi. Kita Agar kasih supaya berubah. agar supaya berubah. Dia berubah. Betul. Sikap dia tu. Kena tiru. Kena ambil Memang mengguna Boleh saya. cara ni Cara. bukan semua cara yang berjaya tu cara yang payah. Yang pentingnya apa ni? Puas. sikit lagi maka yang denda tu siapa yang denda? Guru mengajar atau guru penjaga? Biasa yang menenda guru Ustaz. Guru Penjaga lah. Guru penjaga betul Mak. Walaupun Kalau kat Indonesia namanya tuh BK. Bimbingan konseling, guru BK. Guru BK ini guru bimbingan konseling yang memperhatikan semua siswa. Kalau kat sini Ustaz, misalnya ada satu guru yang memperhatikan semua siswa, guru tersebut dinamakan apa Ustaz? Sakhoja. Sohaja. Sakhoja. Oh, sebagai banyak orang dah.
misalnya nih Nama gini mereka Sa, siapa? misalnya ada siswa kita yang berkelahi ke ataupun yang kehilangan ke Ya. itu kan nanti kan siswa tersebut harus dipanggil. Kalau kami ke Indonesia dipanggil oleh namanya guru Guru BK. bimbingan konseling, Atau BK. guru BK. Guru BK. Itu punya ruangan tersendiri itu. Bahaya. Berarti bukan semua guru tuh boleh buat tindakan macam tu. Iya. Iya. Betul Sa. Jadi tidak semua guru Satu hak cuma- asasi dia. Diberi hak dia, kuasa dia belum buat kuasa hak tanggung jawab dia. Semua guru tu cuma untuk menangkap, tapi yang untuk membagikan Hukuman. hukuman Ah, tu guru BK. betul Sa, betul. Kita cuma menangkap bawa gitu. iya. Bagi Kita guru kita BK. bawa pergi ke mahkamah. Misalnya nih kita jumpa siswa ini misalnya dapat merokok di tanda. Ah. Guru lain membawanya bawa ke ruangan BK. Nah, Kalau guru kat BK yang sini menyelesaikan. Betul. Kalau kat sini sakoco lah. sakoca. Tapi ada sama-sama sikit Ustaz. Ya, ya, ya. Lagi tentang masalah mengajar ya. Mengajar. Mana setiap belajar di sebelah pagi berapa hisan? Kalau kami kat sana itu Ustaz, nama dia pondok kan. Pondok itu cuma 6 hissah. 6 hisan. 6 hissah itu nama 6 pelajaran. 6 pelajaran ya. Ada tak guru yang tak mengajar? Kalau kami Tinggal masalahnya saya mengajar jam 10 hingga ke 11. Cuai tiba-tiba saya tak datang. Oh, kalau kat sana itu Ustaz, biasanya ada juga dengan alasan tertentu. Contoh ada rapat ataupun meeting. Jadi guru tersebut tak bisa masuk. Ya. Jikalau guru tersebut tak masuk, kami diskusi dalam kelas tu. Kami cerita bagaimana sejarahnya ini. Siapa yang cerita guru? Kami buat kelompok, Ya. dengan siswa-siswa lain ataupun satu kelas itu kami jadikan 5 kelompok. Kami berdiskusi. Kami buat diskusi, misalnya satu cerita tentang Nabi Adam misalnya, yang satu cerita tentang Nabi Nuh. Jadi Pelajar dalam bilik itu ya. dalam bilik itu Ustaz. Kalau Jadi tidak lepaskan kosong ruang masa. betul. Bukan biar kosong, bukan ya. Bukan Ustaz, bukan. Kami kalau dulu tuh macam tu buat, kami tulis nanti hasil laporan kami kasih ke gurunya. Ini laporan diskusi kami tentang sejarah ini. Jadi tak kami biarkan kosong Ustaz. Guru piket ada juga. Guru piket ada juga. Iya, atau guru piket yang gantikan. Ganti. Kalau kat sana ada namanya badal. Guru badal. Badal ganti ya. Ganti betul Ustaz. Guru badal ini pengganti. Ganti. Badal di bahasa Arab. Mm-mm. Badalun Mak badal. mau badal minhu ataupun itu ajrumiyah tu. Betul. Itu bukan bahasa biasa. Ada apa lagi ingin cerita tentang Ah, dalam pertemuan hari ini? Ingin sikit berpesan kepada anak-anak pelajar ataupun para penonton. sikit je Ustaz kan. Kalau kita Yang biasa yang mendengar radio ni orang-orang dewasa. Orang dewasa. sikit je Ustaz untuk kita sebagai pelajar nih, kita Yeah. sebagai siswa nih, tetaplah bersemangat dalam belajar. Karena kalau kata Imam Syafi'i, kalau kamu tidak sanggup menahan lelahnya belajar, maka rasakanlah kebodohan yang akan datang di masa depan. Jadi apapun resikonya dalam belajar, bagaimanapun tantangannya, jalanilah. Karena Allah mengetahui apa yang Ia kehendaki. Jadi istilahnya tak boleh putus asa. Wala tayasu mir rauhillah. Janganlah kamu berputus asa di jalan Allah. Ya. Dan kata Imam Syafi'i juga apa ni? Ilmu itu seperti binatang yang liar. Betul Ustaz. Buruan. betul. Binatang buruan. Buruan. Ilmu kasaydi. Tak ingatlah. Yang lagi kata Imam Syafi'i, lantana lal ilma illa bisittatin. Tak ya. Zakaun, hirsun, ijtihadun, bulwatun, suhbatul ustad, tul zaman. Maknanya Imam Syafi'i kata tidak akan dapat seseorang akan ilmu kecuali dengan 6 perkara. 6 perkara. Satu, kecerdikan. Iya betul. Yang kedua dengan rasa kehendak. Yang ketiga dengan bersungguh.
Yang keempat dengan modal. Yang kelima bersahabat dengan guru. Yang terakhir ialah berpanjangan masa. Iya Ustaz. Ya, insya-Allah dengan 6 perkara masyarakat kata akan dapat ilmu. Dengan 6 perkara itu harus disempurnakan lagi Ustaz dengan seperti kata peribahasa al ilmu bila amalin kasajarin bila samarin. Ya. Nah, ilmu yang tak diamalkan bagaikan pohon yang tak berbuah. Jadi seberapa banyak ilmu kita ataupun tak banyak ilmu kita tetap harus diamalkan. Satu lagi patara sebut hukama. Tanalu ma tamanna biqadri ma ta'ibta. Apa maksud? Kamu akan dapat apa yang kamu cita-cita sekadar kamu pernah. Insyaallah, amin. Kita banyak usaha kita akan dapat banyak. Betul, Kita ada betul. usaha kurang, tak mendapat langsung ataupun sedikit. Masyaallah. Wa man arada dunya Fa alaihi bil ilmi. ilmi wa man arada akhirata Fa alaihi bil wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Oh, Hari ini penuh dengan satu ini pengalaman dan saudara kita ni. Silakan cakap sikit ni. Ya, cakap Mungkin Yang sikit. paling sadar apa ni cakap banyak. Tak apa, saya kasih pengalaman je. Ya. Dipersilakan. Mungkin ini ya, sekedar memberi semangat kepada adik-adik. Jangan pernah berhenti untuk menuntut ilmu, karena ilmu itu banyak manfaat. Ya. Lalu tetap semangat. Ya, terima kasih ya. Tetap semangat untuk belajar. Kalau bisa sebelum belajar itu untuk melaksanakan sholat duha. Apabila kita sudah melaksanakan sholat duha, maka pikiran itu akan terbuka untuk mencari rezeki, untuk mencari ilmu, agar supaya ilmu itu menangkap cepat dan rezeki kita bertambah banyak. Dan rezeki pun berkah selalu. Ya. Terima kasih. Melihat pada masa dah dah cukup ya. Dah cukup dah Ustaz dah. Ada apa lagi ingin cerita? Mungkin di lain waktu bisa kita berjumpa Insyaallah. lagi insyaallah kan Ustaz. Ya. Kita lebih bahas lebih mendalam insyaallah bagaimana tata cara ataukah gimana kita ke depannya, bagaimana kita dalam menuntut ilmu, bagaimana tantangan untuk kita menghadapi kesusahan ataupun kepayahan. Mungkin di lain waktu nanti kita bisa berjumpa lagi Kak Sina Ustaz. Ini hari ini bagaikan perjumpaan kali pertama. Betul Ustaz. Bagi ta'aruf pada ya. Ta'aruf perkenalan. Kalau kita yang masih tinggal di ini, apa ini? 1 bulan. Satu bulan. Sebulan penuh. Berarti masih lagi 20 hari lagi. banyak amal. Lebih kurang 20 hari. Ada insyaallah boleh makan. Boleh tak? Boleh. Iya. Alhamdulillah. Maka untuk hari ini lah setakat dulu, dan jika ada tersalah ataupun tersilap, maka pihak kami sekalian cucurilah air kemaafan kepada kami sekalian. Diakhiri dengan apa yang dia. Wabillahi taufiq Wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.